Witajcie wszyscy. Nazywam się Małgorzata, albo Małgosia, albo jak to tu u nas na Śląsku godają, Małgola. Tuż możecie do mnie godać jak chcecie. Ino nie Gosia, ani Gośka, bo tego nie lubię. Jest baba ze Śląska. Urodziła że się w takim fez śląskim miasteczku Knurowie, a teroski mieszkam w Katowicach i bardzo przaja Śląskowi. Uczyła że się za psycholożka i teraz pracuje za ludźmi i też czasami coś pisze. Bardzo lubię ta swoja robota, bo mnie to zawsze fez interesowało, co też ludzie myślą i robią i czemu tak myślą i robią i czemu tak, a nie inaczej. I tak się w pewnym momencie pomyślałam, a można by tak o tym, co mnie tak fez interesuje, pogadać. Można połosprowiać po śląsku. O tym, co mi w duszy gro, a można i kto rod będzie tego słuchał, nie wiadomo. I także pomyślała, że można zrobić taki kanał o psychologii po śląsku. Bo ja by bardzo chciała, co by se ludzie mogli pogadać o psychologii i posłuchać o psychologii. Ale wiecie, nie ino takiej psychologii ze książek, ino takiej psychologii na bystyci. Bo to nie ma tak roztomili, że to nie ma z nami nic wspólnego i że my z tym nic nie mamy do czynienia. Nie. My są ludźmi i z kiż tego my zawsze będziemy mieć ze psychologią styczność. Bo to jest nauka o naszej psychice, a psychika każdy ma, bo bez jej żyć nie idzie. No to tyle na początek łomie, a teraz powiem wam, czemu się tak oblekła. Toż pewnie wiecie, że to, co mam na sobie, to jest strój bytomski albo rozwarski. To jest takie obleczenie paradne, które farelki oblekały, jak szły na jakie wielkie święto albo do kościoła. A że dziś jest wielkie święto Trzech Króli, to że chcę myślała, że się też tak obleka. I jeszcze skisz tego, że to jest do mnie wielkie święto, że się dziś z wami po prostu mieli pierwszy roztrefia. Mam na głowie galanda, nie purpurka, Boże nie jest wydano. I jeszcze nie wiem, czy tak wyda zawsze takie bytomskie kiecki oblekać na to nagrania, czy może wyda oblekać takie bardziej na tydzień śląskie kiecki, to się jeszcze zobaczy. Ale ja mam do was wielką prośbę. Jak w to mo taki śląski strój, chłop czy baba, jak w to mo taki strój, to nie go obleko. Nie go obleko choby i na wielkie święta, bo to nie ma gańba być Ślązokiem. To jest wielka rzecz. I trzeba się nam naszą śląską kulturą i tradycją asić, a nie kryć się w szofie. Ja, no to teraz powiem wam te wszystkie psychologiczne rzeczy, co wam ja powiedzieć. A dzisiaj będzie o końcu świata i o roztomajtych wróżbach, horoskopach, przepowiedniach i innych takich. Do chwila temu był Nowy Rok. I jak to zawsze w tym czasie w internecie szło trafić na roztomajte przepowiednie, wróżby, proroctwa, horoskopy, co ino, o tym jaki to też ten Nowy Rok ma być. A wiele tego je. Kaj się nie zajrzy tam, jaki prorok goda. O, co mu się wyśniło, co mu się objawiło, albo co mu się jeszcze w jakiś inny sposób pokazało i co się na zicher stanie. A co jedno przepowiednie to gorsze. Jedni godają, będzie głód i jeszcze jakoś inkszu zaraza. Inni godają, będzie trzecia wojna światowa. Jeszcze inni, będzie koniec świata. Ja, no. Tych końców świata, to że już w tym moim życiu po prawdzie parę przeżyła, jak tak myślę, największy był chyba ten za 2012, a można i wy go pamiętacie. No ja, no. Jak widzicie, ten nasz świat kręci się
i nic się takiego zaś nie stało i te wszystkie straszliwe historie też się nie wypełniły, no toż jak to je? To nic nie polega na prawdzie. No to na co te ludzie, spytacie, te wszystkie horoskopy, przepowiednie, proroctwa dość czytają? I tu nam pomogło odpowiedzieć psychologia. Bo ona uznawa, że człowiek to jest takie stworzenie, taka istota, która bardzo lubi się czuć bezpieczną i jeszcze też bardzo lubi, żeby tak czuć, że poradzi wszystko kontrolować. Ale wiecie, przyszłość to jest takie coś, o czym my nic nie wiemy. No toż nie poradzimy tego kontrolować. I teraz niektórzy ludzie tak sobie myślą, że jak będą wiedzieli, co się w takiej przyszłości ma wydarzyć, to oni będą na to przygotowani i będą mogli to kontrolować i będą się czuli wtedy bezpiecznie. A zaś są inni ludzie, którzy mają problemy, żeby podejmować decyzje. No i toż myślą, że jak będą wiedzieć, co się ma stać, to będzie im łatwiej. A zaś jest wiele ludzi, którzy są ciekawi, co też tam w tej przyszłości może być. I oni tak gadają, że oni w to nie wierzą, ale tak se jednym łokiem kukną, bo może do prawdy coś w tym jest. No i no, że z takiego kukania to też może być nawet nieszczęście, bo idzie wdepnąć w coś, co psychologowie nazywają samospełniająca się przepowiednia. Bo to jest tak, że jak w coś bardzo uwierzycie, to w ludziach jest coś takiego, że nawet o tym nie wiedzą, a zaczynają się tak zachowywać, żeby to coś, w co oni tak bardzo uwierzyli, się im spełniło. I często się spełnia. I nie dlatego, że tak stało we przepowiedni, nie. Ino dlatego, że żeś ty sam się temu spełnić dopomógł. I to jest jeszcze pół biedy, jak w to wierzy, że spotkał wielką miłość. Ja to nawet mu szczęście. Ale gorzej, jak taki horoszkop albo inna wróżka przepowie komu co złego. Na przykład choroba albo śmierć. Od tego roztomili to się richtig idzie pochorować albo nawet umrzeć. Psychologia zna takie przypadki, że na przykład w jakim plemieniu szamon powiedział komu, będziesz chory. I ten ktoś chorował, a może i umierał, bez żadnego powodu. Ino dlatego, że on tak bardzo uwierzył w to, co ten szamon goda. No toż wiecie już teraz, jak to jest, że się mogą wam różne rzeczy sprawdzić. A ja wam teraz powiem, jak Jorzech przez przypadek została wróżką. Bo mam takiego znajomego, który wezocy ma te wszystkie horoskopy, wróżby, bo on godo, że mu się to wiele razy sprawdziło. No to ja mu godam tak. Budź pokorza ci, jak też te horoskopy doprawdy działają. Jak to z nimi jest? Dej mi chwila, ja ci napiszę tu o tobie takie rzeczy, które ja wiedzieć nie mogę, ale one wszystkie będą prawdą. No to on mi go dał. Dobra. No to żech siadła i żech napisała. Napisała żech mu tak. Jeżeś niezwykłą osobą, chociaż niewiele ludzi o tym wie, a można i ty sam o tym nie wiesz. Jeżeś kimś, kto lubi ludzi, ale są takie chwile, że woli ostać sam. W głębi duszy jeżeś inną osobą niż ta, co pokazujesz ludziom na zewnątrz. Wydawusz się zorganizowany, ale we środku w tobie są takie kawałki, kaj panuje srogi bajzel. Cieszysz się, jak ci ludzie przają i rod słuchasz pochwał, ale czasami we środku sam się sztrofujesz. Lubisz czasem odkryć co nowego, ale przajesz też tradycji, chociaż może na pozór tego nie widać.
czasem jesteś niezadowolony z tego, co robisz i masz wątpliwości. Masz takie zdolności albo możliwości, których tak całkiem nie wykorzystujesz. Jesteś inteligentny, myślisz samodzielnie i nie dowoż się robić zabłozna, chociaż zdarzyło się w życiu, że cię ludzie ocyganili. Wierzysz ludziom, ale nie dowoż dostępu do siebie byle komu, bo byli tacy, co cię nauczyli, że to się nie zawsze opłaca. Masz marzenia i niektóre z nich mogą ci się wydawać głupie. Je w tobie o wiele więcej, niż idzie zobaczyć na pierwszy rzut oka. No i ten mój znajomy to poczytał, zrobił takie wielkie oczy i padło: ja nie wiedział, że tyś też jest wróżka. A ja go nie ma żadna wróżka. Ale oni go a skąd ty też możesz, bo to wszystko on to u mnie wiedzieć. A ja po prostu mi nic nie musiała wiedzieć, bo to są wszystko takie rzeczy, które pasują do każdego człowieka. Albo takie słowa, które nie mają żadnego znaczenia, ino takie, które im ktoś da. Na takie słowa to psychologowie go dają nominalizacyjnie. No to ja mu to wszystko godą, a on do mnie: nie, ja ci nie wierzę, tyś musisz być wróżka i no się nie chcesz przyznać. To ja mu godą: słuchaj, weź ten papier, idź z tym do roboty i przeczytaj to swoim kamratom, a ja ci godą, że im się tyż to wszystko będzie zgodzało. No to on mówi: dobra, wziął to, poszł do roboty, zrobił eksperyment. Przylos do mnie, nazot padł: miałaś recht. Oni wszyscy wiedzieli, że im się zgodzą, ale to jest doprawdy niesamowite. A to nie ma nic niesamowite, to nie ma nic dziwnego, rozumieli, bo to są wszystko takie rzeczy, które psycholodzy już dawno odkryli i opisali. No to jak już dokładnie wiecie, jak to z tymi horoskopami i wróżkami je i jak to idzie wróżką zostać, to tyle właściwie to, że chciałam wam powiedzieć, a jeszcze ino o tym czytaniu tych horoskopów. A jak chcecie, to se je czytajcie i no ja was bardzo proszę, nie bierzcie tego tak fest poważnie. A najlepiej, zamiast czytać te wszystkie wróżby, robić se plany na przyszłość. No popatrzcie. A czemu to jako wróżka albo inny horoskop ma wam godać, co wy będziecie robili? Jak wy se sami poradzicie, to powiedzieć. Na przykład: we niedziela pojada na dobry łobiot, a potem pójda za dzieciami na spacer. Albo w tym roku pojada se nad morze, bo to jest mi się tam podobało, a już ktoś pieniędzy uszporował. No i do tego to nie potrzebna żadna wróżka, prawda? No to, że wiedziała, co żech miała powiedzieć i przyjdzie mi się z wami pożegnać. Tuż czymcie się, ludkowie? Tyrsk.